Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Dec bidecót asé de Rohingya bái boinain beggúnore Arkan Times team or torfóttun onorar tehedilor sáte cúkuriya. Aziya 1 tarík December 2024. Myanmar Arkan State or bútore 2017, 2020, 2024 or dormiyanor máze Myanmar Military Council edde bagi daittor hóttun miliyena Arkanor bútore koum dorbo zat forók gorí Rohingya ethnic minority ore lagatar modde kotole am edde genocide goijjé de mamela yiánor ore International Criminal Court, ICC zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun Bormar military chief Min Aung Hlaing lóti cúru gorí híinor daik ókkolore mumikká ICC r torfóttun dóribolla hókum gorí zaibolla buli foron zoma goijjé de híyanor ore Bormar bútore hátiyar dóijjore sairgúa daik miliyena Rohingyar ore genocide óiye de híyanor ore sóiyi bisarore faibolla buli sáñt diyena bol di modot gorí lagatar modde kucíc gorí zaibo buliyó aziya Bormar bútottin hátiyar dóijjore sairgúa daike kanuni statement or modde elan goijjé. Ar hátiyar dóijjore daik inor nam óiye de ek lombor modde NUG, ziba National Unity Government of Myanmar, ziba ehónor time or modde military help hátiyar dóri hókumot bañdíbolla kucíc gorédde híbaye ek lomborot Rohingya side or torfóttun bol dibo. Dui lombor or modde KNU, ziba Kayin National Union daik híbar torfóttun. Tin lombor or modde KNPP, ziba Karenni, Karenni National Progressive Party r torfóttun. Sair lombor or modde CNF, Shan National Front Party r torfóttun, Rohingya side or torfóttun fúañti abas tuli modot gorí zaibo buliyó aziya kanuni elan goijjé. Alhamdulillah, tará sairgúa party r torfóttun miliyena KNU, NUG, KNP, CNF itará miliyena lagatar modde modot gorí lagedde héndilla sizor ore bol diyó zaibo de híyanor fúañti na. Military Council or torfóttun Borma agagura beca beci power kop gorí zulum ókkol gorí aiyé de héndilla mamela inor oreyó NUG de hátiyar dóijjore daik miliyena ICC r torfóttun military ore double moddima kúli zaibolla buli kucíc gorí zaibo. Ar Rohingyar mamelar ore ICC r torfóttun dóribolla hókum goijjé de híyanor ore beca beci Bormar bútore hátiyar dóijjore daike kúcir mubarek zanaileyó héndilla kessú Arkanor bútore oinno kessú daik ókkole Rohingya side or torfóttun honó ekkán aijjó abas tuillé de nái. Beca beci cúkuriya ek lomborot ziba Bangladecor hókumotor toittar Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor power loi miliyena mumikká Bormar military ókkolore ICC tulonor modde ICC zimmadar Mister Karim Khan Bangladec Cox's Bazar camp or modde sofor goijjé de hímar modde Rohingya side or torfóttun lagedde héndilla sizor ore modot gorí zaibo buliyó Bangladecor hókumotor Ministry of Foreign Affairs r torfóttun elan goijjé. Héndilla fura duniyair modde beca beci powerful media ókkole héndilla decót hañsé foijjonto media beggín miliyena military ókkolore dase Bormar chief Min Aung Hlaing ore toitte president ore dóribolla ICC r torfóttun hókum goijjé de híyanor ore furafuri duniyair montú highlight hísabe zolti military ókkolore sáza donor modde 45 de Amnesty International de, IIMM de, SACM, Special Advisory Council Myanmar de, héndilla aró beca beci insaniyotor hókor daik miliyena military ókkolore zolti sáza donor modde mumikká Bormar bútore cánti de Rohingyar bisarore faibo de héndilla borosa asé buliyó hoiyé. Cúkuriya ICC r torfóttun military council ore dase dóribolla hókum goijjé de yián ekkán Rohingyalla ekkán beca beci kúcir hotá ar Rohingyalla ekkán beca beci báikkitta mumikká kamiyabit foóñsibolla añára Allar hañsé hámica dua goijjúm. Cúkuriya. Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, onora beggúnore dilor sáñte Arkan Times team or torfóttun cúkuriya. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Assalamu alaikum wa rahmatullah.